Эт яшәгән өйдә намаз укырга яраймы, юкмы? Беренчедән, эт өйдә яшәргә тиеш түгел. Әгәр эт өйнең эчендә яшәй икән, я ултыра икән, ул өйгә фәрештәләр кермәй. Ул өйнең эчендә намаз кылырга яраймы дигән һорауга. Монда әйттек бит инде, әгәр мусулман кешесе икән, ул аңлай, Пәйгамбәребезнең саллаллаһу алейһи ва саллям әмерләрен, боерыктарын, ондай кеше этте өйгә керетмәй инде ул, чөнки был гунах. Ләкин үзе берәй ергә эләкһә, мәсәлән, теге эт утырган берәй бүлмәгә барып эләкте ди мусулман. Дөнья хәлен белеп булмай бит инде. Шул вакыт намаз кылырга кирәкме? Әлбиттә кирәк. Эттәр булһынмы, онда сускалар булһынмы, әгәр теге зарурат хәлдә калһаң, вынужденный, кайда гына булмаһаң да һин укырга тиешең инде. Шул ана шул утырган торган yerеңде тазартаң да, мөмкин кадәр нисек тазарта алаң. Намазлыгың булһа, намазлыгыңды яяң да, кайда булһа ла намазыңды укыйң инде. Эргәлә эттәр буламы, онда сускалар буламы, хатта сиркәүдең эчендә, хатта иконалар эленеп торһа ла, Әгәр әйтәм бит, дөньяның хәлен белеп булмай, бәлки һезне берәй шундый урынга апарып бикләрҙәр. Ул вакыт әлбиттә намазыгызды кылагыз инде, карап тормай, нимә булһа ла. Ләкин тагы бер дә әйтәбез, ислам дине буенча эттәр өйдә булырга тиеш түгел. Шул. Гомумән эттәр тураһында безнең айрым мөхадара булды. Эттәрнең бит инде төрләре була. Мәсәлән, өйрәтелгән эттәр һунар өчен, көтү өчен, өйдә хаклар өчен. Был без мавзуҡҡа, темаға без айырым мөхадара яҙҙырҙык, тыңлағыҙ. Шул. Ләкин өйҙең һеҙ йоҡлаған ерҙә, намаҙ ҡылған ерҙә, аша ултырған ерҙә, бының эсендә эт йөрөргә тейеш түгел. Эттең айырым урыны була, әгәр ундай этте тотоу рөхсәт икән. Шунан һорауҙың икенсе өлөшө, аяҡҡа яки ойоҡҡа эттең йөнө килеп эләкһә, 40 көн намаз кабул булмай тейҙәр, ысынмы шул? Субханалла, ниндәй генә әкиәттәр уйлап сығармайҙар мына ошо ислам дине тип. Ҡәрҙәштәр, ана шундай әкиәттәрҙе нисек без тиҙәкте таҙартабыҙ, өйҙең эсенә тиҙәк килеп эләкһә, һеҙ уны һепереп сығарабыҙ бит. Мына шулай да халыҡ араһында йөрөгән төрлө мифтар, алдактар, әллә инде туҙға яҙмаған хәбәрҙәрҙе һепереп ташларға кәрәк. Нисек инде 40 көн намаз кабул булмай эттең йөнө килеп эләкһә? Ул беренсенән эттең йөнө тураһында айырым хөкөм фикх китаптарында яҙылған. Ханафи мәҙһәбе буйынса, әгәр эттең йөнө эшкәртелә икән, унан хатта ана шул эттең йөнөнән хатта ойоҡ я башҡа аяҡ кейеме эшләйҙәр. Беләһегеҙме шуны? Шуға, ҡәрҙәштәр, мына тағы бер дә әйтәбеҙ, исламды дискредитацияға дусар иткән теге я был хәбәрҙәрҙе беҙ бик яҡшы рәүештә һепереп сығарырға тейешбеҙ. Ана шуның арҡаһында бит ул халыҡ дингә килмәй. Берәй хәбәрҙе ишетеп ҡалалар да, теге аптырап, диндә шулаймы ни ул тип. Нисек инде мана эт тотһаң, эттең бер генә йөнө эләкһә, 40 көн намаҙың ҡабул булмай, улай булғас ул намаҙҙы ҡылдыңмы, ҡылманың ди. Файҙаһы юҡ тип. Шулай уйлайҙар да намаҙ ҡылмайҙар, ҡыҫҡаһы.